So, for today's video, it's my celebrating my baby. 5 months. Yan. Hi, baby. Buhay mo na. 1, 2, 3. Poing. Isa pa. 1, 2, 3. Poing. Blow your candle ka. Amo na. Lain lang nag-blow sang candle. Wala pa gani ka. Ano kung... Anong wish mo ga para kay Bibi ga? Ng dump truck. Ay! Yate. Mag-driver sa truck? Magdako lang sa. Ah, magdako lang sa? Magdaan ko sa papa sisikyan Kaon ta kaon. Ah, O, gabalan ako magdaan ko taglaan ka ni papa. Aman sikyate, magdako na. Manasa taglaan ko siya. aw, ikaw gali matudlo sa iya. Ako magdako ko taglaan ko ni Aw ka, very good. Alright!